Avèm causit de bastir un ostalet perque es un espaci plan pichon e doncas estalviam d'energia e de tot, de moneda, etcetèra, de temps, ja per lo bastir e lo podèm bastir nautres, doncas nos interessam d'aprene aquò e nos a fait plaser de lo far en entièr per aprene totas las partidas de l'entreten tanben de l'ostal aprèp, per lo far durar lo mai possible dins lo temps. Qu'avèm una soscadissa rapòrt a l'energia en general, cossí l'utilizam, de causir la sorga d'energia qu'es la mai, cossí dire, la mai eficaç rapòrt a çò que volètz far. Per exemple, per caufar o per far la cosina, es milhor utilizar de gas que non pas d'electricitat. E rapòrt a l'aiga, recuperam l'aiga de pluèja e sèm autonòm aital en aiga amb de filtres que nos permet de l'utilizar aisidament. Dins los 20 000 euros es comptat, donc, tots los materials qu'an permés de bastir l'ostal, donc d'aver tot, hein, la cosina, la sala de bar, la recuperacion d'aiga de pluèja, tot çò qu'es dedins, en fait. Avèm robit, avèm creat, donc, los talhièrs de l'energia e del temps per questionar e acompanhar l'evolucion de nòstres biais de viure e se reapropriar tanben los utisses del quotidian. Dins la continuitat de tot aquò, sèm implicats tanben amb l'Escòla Occitana d'Estiu per bastir d'escambis entre actors de l'ensenhament, de la cultura, per justament inventar novèls projèctes.